Massakkut, Natil, hej. Hej, massakkut Natileeqqilerpugut. Nukappiaraatitta massakkut ineeraa. Natia suliarissaarput. Natia ukua sorterernikuuagut assigiikkaartarami. Tassa imaappoq uku assigiipput, uku assigiipput, tassa mønsteri. Taamaasilluta paarlakaajaarluutigorumaarpagut. Taava listit piiareernikuuagut massakkullu uku ugguuna kipissavagut. Una Nateq atugassarinngisarput atussavarput. Imatut portutigisumik kipisussaassagatsigut. Aatsaat erniinnannguaq Maliup suliarinera takutissavarput. Una Nateq uunga pulasussaagami listip iluanut pulalluni. Taamaasiniaruttullu kipisussaagatsigut. Asserluinnarlugu 1,75. Qeqqani, aa. Ja. Ammukaatit mitissavara. Ja. Sådan. Soormi høretelefoneqarpit? Qillerileruit qoqeqinagu. Ørepropperinnginnama. Øreproppit. Ja. Yes. Qa, arfineq-pingasunngulerpoq, vi har 5 minutter. Ja. Nej. Ja. Ajunngeqaatit. Ja. Taamaanngortoq. Massakkut ukua atortut atorlugit. Imaattuuteqannginnatta sunaana. Kammalaatit atornikuusaat. Ippassaq Maliup ukua kipinikuuai. Taakkua peerniarlugit ukua marluk atussavakka. Mapeerfia malillugu kaataannassavara. Una. Ajornanngilaq. Aamma pulavoq. Peerpoq. Kakkassiartuuara? Ja. Sumullu sumut. Aamma ilisserutigisinnaavarpulluunniit. Imaluunniit pulalluarnissaq. Ilaalai. Peertareerpoq. Assigiarnanngilarneq massakkut. Ja. Taamaalluni. Imaappoq. Støvsugeriarlugu. Taava nateq siulleq ikkussassarput målissapagut. Qanoq kipitigissanerlutigit. Misileqqaalaassavarput natip pulasinnaanersoq. Una. Uunga nateq uunga aportussaassagami. Imatut. Imatut isikkoqartussaassaaq. Kisianni pulavinnerani aajuna takusinnaavara ikkunga aportussinnaanagu. Napani. Aamma assingani. Taamaammat uuma iluaniittoq narlortussaavoq. Taamaanngippat nateq equngassagami. Peerseqqilaassuugut. Tassa taava kilaasilisoqatigisartagaa taanna. Siullerpaaq ikkunniarneq. Peersisaqattaarneq. Aa. Justeereeqattaarneq. Aa. Aa, pilattugassaq siulleq. Uku eqqarsarnalaartorujussuusarput målerniarsaralugit, ukiuni målertarpai. Taava tassa taanna pilattugassaavoq. Taava ukua aamma eqqarsaatigilluartussaagatsigit tassa taakku klikkerfissai. Uinerliusussaagamik. Taavalu una aamma. Illuatungaani uunga ingerlasussaagami ikkuttarfii. Tassani klikkertarfii aamma taanna pilattornerussaartussaavarput. Taakkua tassaniittuaannartussaapput. Taava kipisaqarniaraangatta ugguuna uangaaniit kipiniarsarisarparput. Ata salluleqaanga. Eqqarsaatigilluaqqartussaagamik uaniikkami ikkuttarfia. Apeqqutaatillugu sumut ikkutissanersoq. Taanna aana. Apeqqutaatillugu suna ikkutissanersoq. Ukua eqqarsaatigisussaavarput sumi kipissanersoq uani imaluunniit uani. Ikkunni kipisarparput. Ja. Ikani kammalaatitta oqarneratut Aap. Usuusaagooq iluatigisassagatsigu. Akkittarfia. Taamatuusassoq. Kipiniartigu. Yes. Kingullermik 4 timer sinnerlugu suliarput, massakkut halvanden timerparput. Una siulleq 1 time, tullia halv time. Tassa ilikkariartorpasippugut, kakkassiartorpasippugut. Sukkanerusumik aamma suliarisinnaanerlugit. Taava sinneri ikkussorlugit aallartissavarput, immaqa taanna neriuppugut sukkanerusumik suliarisinnaasallugu. Massakkut uuttortaalerpunga. Ukua stikkontaktit. Nateq una pulasussaagami imatut uunga pulasinnikuuarput. Taava ukua ataatungaani ledningeqaramik. Taava ledningip inissaanik uunga pilattuilaassaagut. Taava uanga imaasiortarpunga. Målera Uuttuut. Uuttuut tigoriarlugu. Siullermik una nateq ledningip tungaanut qanoq ungasitsiginersaq cirka uuttortassavara. 1,9. 1 millimeterinnguaq ukunani isumaqartorujorujorujussuusarpoq. 1,9, tassa 2-mut qaqiinnarsinnaagaluarpunga kisianni takusinnaasara malillugu 1,9-ussaaq. Taava tassa aajuna nateq tassami pulatitassarput. 1,9 titarsissuunga. Taamaaseriarlunga. Taava taakkua ledningit qanoq takitigissanersut aamma uuttortassavakka. Taamatut inissaqarlunga. 5 centimeter. Uuttortassavara. Ila, titassavara. Taava tassa imaappoq aajuna kipisassaq. Imatut. Taava massakkut uunga qanoq itisuseqassanersoq takussavarput. Massakkut tamatumuuna eqqaamassavara 5 millimeterimik minusissagukku. 2,6. 2,6 minus 0,5. 2,1. Tamakku utaqqilaaratsi eqqarsalaalerlunga. Aajuna 1,5-imik minusissavara. 1,5 taava 1-iinnaatillugu. Ja, 1. Naatsorsuimaarnalaartorujussuuvoq. Una eqqaamaniarneqartuaannartussaagami nateq iikkamut aportittussaannginnera 0,5-imik ammaneqartartussaagami. Taava kisitsigaanni tamatiguuissuaq 0,5-imik minuserneqartuaannartussaavoq. Pingaaruteqalaartartorujussuuvoq ikkutileraanni ukortai støvsugernissaat akornanniittoqannginnissammat. Klikkerluarsinnaaneruniassammat. Naammannersoq takulerparput. Imatut kipinikuuarput ledningi inissaani. Siullermik ikkuteriarlugu, qanilleriarlugu. Uatunginnut ajassavara. Ah, come on. Aatsaat susoqartoruna? Aatsaaginnaq nateq iluamik qulisinnaanngitsoq. Stikkontakt iluamik. Stikkontakt. Qummoqqilaartussaq. Qummoqqilaartariaqalerluni. Kiisami iluatsippoq. Iluamik ikisariaqaraluarpoq. Isi. Sileqqalaariarlugu artoqqillugu. Kaa. Det er for meget. Ilattoqqunaartariaqassaarta. Ja. Aa, taannaqaana. Sunaana. Taava misileqqalaariarlugu. Jeg tror, det er på grund af dem. Bare se, det går jo. Uunga aportarami. Una uunga iluanukariartorlu. Uunga akkilluni. Nå. Anaanama. Yes! Kusanaq. Sa, una aaqqippoq. Sunaaffa uani teqeqquani. Iiga tassunga aportartoq. Pulaqqinneq ajulertarluni. Taamaasilluni uani. Nateq. Aa, ja, nateq tassunga aportartoq. Taamaasilluni uani akunneqarujussuarami annertuumik. Kipeqqileruttorlugu peernerani, una peernialernerani takulerlugu una anillakkiartoqataassaaq, sunaaffa tassunga aportartoq. Taava qummooriarlugu. Immaqa skærmeera, una skærmeeraasanngortaa. Qummooriarlugu pulasipparput. Susoqartoruna? Naammassiniarsarigatsigu una. Unaaraannanngorami mikisoq. Maanngaanniit ikumut ikkatungaanut. Nassaakasippugut. Aajuku nassaagut. Unalu. Unalu. Killugassaannaallutik. Nerereeratta unnukkorsioreeratta naammassissallutigu. Taava ikkunnialerpugut. Sunaaffa aappaa una imaattutaqanngitsoorsuaq. Akkiffissaa. Akkiffissaqanngitsoq. Taava una aappaa. Aamma qamani siulliukkutsigu. Aajuna uttuusaqarpoq kisianni. Illuaqa aamma nittuinnaalluni. Nittuinnaalluni. Uku allat qangarnit sinneqartoorutigut aamma taamatut killormaarlutik ikkussinnaanatik. Aamma una. Maliu pilattoraluarpaa. Ilivitsuugaluarpoq. Pilattorparput. Sunaaffa aamma uani manittuinnarsoq. Aamma ikkussinnaanani. So, naammassiliortorta. Aqagu pisiniaqqeqqaartarassuugut karsimik. Taava agguarluta aatsaat aqagu naammassisinnaavoq. Uumaraluaqaaq. Pinngitsaalisaasumik freertitaalerpugut. Kiisalimi, ha? Kiisalimi, kiimatili. Kiisalimi. Kiisalimi. Kiisami. Piariilinnguatsiarpoq. Kingullerpaaq. Kiisami. Kiisami. Ulloq ataaseq ingerlalluarsuarsuarsuariartuigaa. Ja. Kisiannimi listit aqagu aatsaat ikkussuunarpugut ilaa. Ilaa, akunnit. Ilaa. Ataaseq immaqa ikkussinnaavoq. Taanna listitai qilanaarn. Ilaa. Ingataa aamma fogissaaq. Seksit tavarujoq. Listi ikkussuup kigut. Kigullit. Ukua. Soorlu una takusinnaavarsi uunga ikkuttussaq. Una narlorpoq. Stikkontaktimut tunngasussaq. Taava una illuatungaa teqeqqumiittussaagami 45 gradinngorlugu. Qanormaa taasarpa? 100. Sitsertinnikuuarput. Pilattornikuuarput. Taava aappaa sunaaffa una pilattoreernikoq taava imaasissagami. Tudum, tudum. Naamerpoq. Naamerpa. Liimmilaassapput annertuunngitsumik. Anaanamu. Tullia. Tullia. Taava ukua qanoq patiffii. Aamma tassa taakkua liimitussaassaapput. Soorlu, jaata. Joo. Kusanakasippoq. Fugeriaruni kusanaarnerulissuaq. Maappa ingatuk. Ikku. Ippassaq suliagut. Ulapillutik suliarigatsigit. Fugernikuugama aajukua kusanaarnerupput. Qulaatungaaniittullu. Soorlu iikkamut ataqqissaartut. Aajukua ullumi ikkutartut takusinnaavarsi. Ammaneqalaarput, tassa fugerneqannginnami suli. Uani. Ersipaa. Kiisami manna aamma naammassaqaarput. Ingerlalluarsuarluta ulloq siulleq ilaa. Taava aamma ingerlalluarpallaaqqigatta meeqqat napparsimasullu susorpassuit inuuissiortut. Amigartoorluta. Amigartuulaarlutalu. Amigartoorlutalu ullut arlalinngorteriasaarpaa manna. Ullut ataasersinnaagaluarlutik. Ila. Faktisk. Ullut ataasersinnaagaluarpoq. Ima ini. Meeraqaleriasaarlutalu. Taama. Ilerpaapaannitsigu. Illit igasoq. Aa, uanga igasoq illit toorsaasut. Illit komiker.